Rero iyo umenye icuri, nagira ndakubwire ngo birashobora kukuzanira impinduka zikomeye. Ndibuka umugabo yitwa Samusoni. Samusoni yaratoranijwe kuva akiri mu nda ya nyina. Oya, yatoranijwe atarajya mu nda ya nyina, kuko usomye Bibiliya hariya mu Bacamanza mu gice cya 13, muka Manowa yabwiwe ngo: "Uzosama inda, uvyara umwana w'umuhungu, ntagire urupfuhe ruzomugerako, kandi ufise inda ntuzonywe ikiboreza, kuko uwo muntu azoba umunaziri wanje." Urumva, azoba atoranijwe, azoba agizwe inyegu yanje. Ibi yabibwiwe atarasama inda. Bisigura ngo Samusoni yatoranijwe atarava mu nda ya nyina, nk'uko na Yeremiya yatoranijwe atarava mu nda ya nyina. Burya na wewe na jewe twatoranijwe tutarava mu nda z'abavyeyi, tutaranabumbigwayo. Imana iradutoranya, ikugira icyo uzoba uno munsi cyangwa kitaraja n'ahabona, ariko kizoja ahabona muri kazoza. Ubu Samusoni rero arakura, aratinda, aravuka, arabaho, kandi Imana iramukoresha icyo yamuhamagariye. Imaze kumukoresha icyo yamuhamagariye, ariko Samusoni afata minenegwe icyo Imana yamugize, afata minenegwe ko ari uwatoranijwe, yashyizwe ku ruhande, yagizwe uwudasanzwe, kandi arobanurirwa kuzorokora Abisirayeli ngo abakure mu minwe y'Abafilisitiya. Ntiyabimenya. Amaze kutabimenya, arirekura, aca arirekura, yirekurira mu maboko y'abamaraya, yirekurira mu maboko y'abamaraya. Maraya wa mbere araheba, aja kuri maraya agira kabiri, aja kwa Derira. Kwa Derira hoho, urumva, acamukurako n'utuvuta twose yari afise. Kubera iki? Iyo Samusoni yimenya, akamenya ngo burya jewe ndi udasanzwe, yari kumvira impanuro z'abavyeyi, kubera abavyeyi baramuhanuye ati: "Nyamara Samusoni, reka kuja muri abo banyamahanga, wewe ntusanzwe. Nyamara wabuze umukobwa mu bantu b'iwacu bubaha Imana, wabuze umukobwa mu bwoko bwacu, abantu batoranijwe." Samusoni ntiyumva, abandanya kugenda muri ba maraya. Ba maraya rero baramukojeje ibara. Yageze kuri Derira, wewe nyene amumenera ibanga, inkomezi zose yari afise zimuvako. Samusoni yari uwatoranijwe, ntiyimenye, yafashwe minenegwe icyo yagizwe. Burya nagira ndakubwire, ugafata minenegwe icyo Imana yakugize, nta mpinduka, kandi ahubwo bizotuma urangiza nabi. Samusoni yarangije nabi, kuko inkomezi zimaze kumuvako, kuko Abafilisitiya bari batahuye ngo nta wundi mwansi dufise ubu dukwiye guhangana nawe atari Samusoni. Burya Satani iyo abona uhagaze neza mu buryo bw'impwemu, aravuga ati: "Aba bantu batonda dimanche, badasoma ijambo, badasenga, ntacyo ndabakeneyeko. Reka mpangane n'uyu muntu yama ariko arasemerera Yesu, Yesu we, yama ariko arasoma mu jambo bw'Imana, yivugisha ngo ijambo rivuga ngo aha handitswe ngo uyu niwe ngiye kwiruka ko nampaka." Burya Satani nuko akora. Nivyo bagiriye Samusoni.